Heirang Leirang channel na mayam gidamakta pujarakliba Phungga Wari asi channel asigi Phungga Wari bu leptana tabiriba Kakching Khunaudagi marup Krishna Chandra mayang lambamna thabirakpani hauzik hapjagadawriba Phungga Wari asi mamangda hapkiba wariga haurakpada manarabasu loisilakpada wari asi yamna khetnai wari asibu loiba phawba tabinaba Meera gi mafamdagi haijeri hauzik mayam gi mafamda khudol damjari Saru Ngaktagi Lam Thaina mamangaida ningthau ama palami ningthau asigi machanupa amakhak leirami machanupa asigi mamanaba ahum khaksu leirami mantri machanupane senapati machanupane amadi lamadugi inakaira khunba karbarwala amagi machani marup mari asi yamna chanarami nongmadi makhoi marimak lam koirusi hainaduna sagol amamam tongladuna mayumdagi thoraklami makhoina asum chalakpada numit yungba matam osilakle matam asida makhoi umang amada thunglami mafam aduda sagol sing adu punsilaga potharami ngaihak potharabada makhoi amuk sagol tongkhatle amasung makha chatkre numit tarum tawrakpada umang adugi mayai waida laisang ama leiramba thengnari numit tasalaklaba adudadi mafam aduda ahingduma leklasi khanari sagol sing adu mafam chana punsile mamaida makhoina laisang adugi manungda lainingduna leiba lainingba ama urami lainingba adunadi mamit usinduna laininglambana makhoibu uramde numit pungta takhrabada makhoina laisang adugi manungda maingal ama urakle marup mari aduna ahingduma laisang adugi khara wangba mafam amada leklasi khanare adubu lamlaknina mi ahumna tumlingai mi amana sangba mi adugi akaknaba matam adu loiraga amana amuk sangba mathang pali naina sangnabada yanari ahanba maktada lalonba nupa adugi macha nupa aduna sangba tare mahakna numidangi pung taruktagina mapal taba phawba sangba tarami mahaki sangbagi pungpham loisilaklabada mahak angakpa thodok ama urami lainingba aduna makhutta saru ama paiduna machinda wahai khara hairaga saru aduda kalami lainingba aduna sonkiba wahai khara adu lalonbagi machanupa aduna loina phajil haurami lainingba aduna mantra adu hek sonba loibaga laisang adugi maikai mari makta khonjel khara tarami khonjel aduga loina umang adugi mafam khudingda saru mayam ama leng chalakpa urami saru sing adu laisang aduda mathanta changsinkirami amasung lainingba adugi manakta leipung macha amagum paiduna leikre matam adumaktada ngasai makhai sanglakliba nupa adugi matam loiraduna senapatigi macha nupa adu haudoklaga mahak amuk tumthakre senapatigi macha nupa aduna sangba haurakpaduda lainingba adu akanba tapasya tawduna leiba urami adubu mahakti haukhiba waridi khanghauba natabana lainingbagi mamangda leiriba Saru Ngaktagi leipung adugi maramda karisu khanglamde phibam asida matam khara haukre mafam adu ichikre adubu chikna mahaki sangbagi matam loisilakadawraba kanda angakpa thodok ama urami lainingba aduna saru sing aduda wahai khara solami wahai sing adu mana phajana phajilami wahai khara adu hek sonba loibaga saru sing adu mathang samjinnakhiduna sarugi polang achauba ama oirakle matam asida mahaki sangbagi pungpham loisilakladuna mantri macha adu haudoklaga tumthakirami mantri macha adu mamit noiraduna haugallaktuna magi mathau tawrami matam adu nongyai chabuk lalaklaba matamni bhut pret na chingba koina chatpa matamni ngasai makhai khonglamba sa kaisu makhol takhidre ngamna yatana khramale matam asida mantri macha aduna laisang manungda lainingba aduna akanba tapasya tawduna leibu urami uriba phibam aduga umang adugi akoibada chikliba phibam aduga
ani adu urubada mantri macha adu kikibana masamga chap chap yunglami kina kina magi matam losilakle haiba matang aduda angakpa khonjel ama tarami lainingba aduna manakta leiriba sarugi polang aduda wahai khara hairami wahai khara adu hek haiba loiraga sarugi polang adu thunamak unsa mathang mathang kupsillaklami adubu sor honbagi bhati leiramdi matam asimaktada mantri macha adugi pungpham loiraduna ningthau macha adu hodoklamlaga tumthakirami ningthau macha aduna magi pali laklabada hogolaklaga maikei pumba koyeng yenglami mana sum yengkhibada laisang manungda tauramliba angakpa thodok adu urure adubu mana uriba jiba aduna mathwai yaudabagi mataw adu ubada thoidokna thausaramdi yengna khonjel amasu taraklami khonjel adu hek tabada mahak lainingba aduda leisinduna yenglami lainingba aduna manakta leiriba saru polang aduda wahai khara soli wahai adu ningthau macha aduna phajil haure lainingba aduna sonba hek loikibaga lainingbagi mamangda leiramba sor holamdaba jiba adu sor khara khara holai sor holakpaga loina na sa adu hogolaklami hek lepkhalakpaga thunamak laisang adudagi chenthораklami tanja asida nongaladuna kwak khonglakle matungda makhoi marimak hogotladuna magi sagol thakta tongkhatlaga makha thauраklami maruploi khudingmak chatna makhoi na ukhiba adugi maramda machin-machindadi kangthoknadana mathan-mathanta khanduna chatnarami makhoi marimak suklaba umang adu phauduna wa machet amata ngangnadana chatnarami asum chalakpana numit yungba matam yoraklabada makhoi marimak pukri mapal amagi manakta hauba u pambi amagi makhongda potharami pothana uhai wahai khara charaduna ising khara thakchinnabadagidi masa adu khara tekhatnarakle asumna nungaina pothanari ningthau macha aduna haudorai marupsa nakhoibu lainingba adugi laisang manungda karigumba amata uraktra aidi onthokna ngaklaba pot ama urai madu lige adubu aina lidringaida nakhoina urakpasing adu hana amuktangdi takhige ningthau macha aduna asum haudoraklabada mayam adu mana urakpasing adu mathang linaraklami marup marimak makhoi wari tanaraga yamna nungairami makhoi marimak lainingba aduna sonkiba makhoina tarakpa adu chang yamna yengninglami asumna ngangnaringaida makhoigi manakmaktada ukrong amagi manakta saru ama taba urami madu thengnarabada makhoina tarakpa mantra sing adu sonduna chang yengninglami ihan hanba maktada lalonba nupa adugi macha nupa aduna mana pharakpa mantra adu saru machet aduda solami mantra adu hek sonba loibaga maikei khudingmaktagi saru mayam ama khanghaudana laklami amasung ukhong aduda paiduna leirami senapatigi macha aduna mana pharakpa mantra adu mathangda solami hek sonba loibaga saru sing adu mareng lengnarakle amasung saru sing adu amaga taisinnarakuna makhong mari panba jiba amagi hakchang polang olakle mantri macha aduna amuk mantra ama sonbada hakchang polang adu unsa palakle aroibada jiba adu chauraba kayama oirakle matang aduda ningthau macha aduna mathwai haplurabadi phattanungda tholakpa yai khalladuna mathwai haplanusi haina marup atai aduna khanarakle ningthau macha aduna hairei nakhoina pharakpa mantra sing adudi loina chumle amadi siddha pale haiba khangle adubu aina pharakpa mantra adugi magundi khangdri aduna aisu chang yengdaba yadre mathwai hek haplubada aikhoi pumnamak siragani haibasu soidraba wafam ama natte nakhoi pumnamak uwasigi matonda loina kaduna layu aisu mantra adu hek sonba loibaga kakhalake wafam aduda yanaraduna marup ahum adu uton lomna kakhatkre ningthau macha aduna su khara kakhatlaga mantra adu solami aduga thunamak masu uton yaukhirami mikup amagi manungda kai adu mathwai palaktuna manakta
ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯕꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯎꯕꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩ, ꯁꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩ, ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ, ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ 7 ꯁꯨꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ, ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤꯃꯛꯄꯨ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯖꯨꯔꯥ ꯖꯨꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯕꯨꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯦꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕꯤꯔꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ 2, ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ 2 ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ
ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯒ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯤꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯎꯅꯅꯕ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯗ ꯍꯤꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯏꯜ 40 ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤꯃꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯏꯜ 40ꯒꯤ ꯂꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯜ 40ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦꯔꯥ?" ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯐꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯣꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯛꯇꯕꯅꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯃꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯍꯔ ꯄꯥꯡꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯍꯔ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯥꯜ ꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯍꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯕꯣꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯟꯊꯥꯗꯤ ꯑꯄꯣꯕꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯪꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯄꯣꯗ ꯄꯣꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯔꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯕꯥꯔꯤ ꯁꯝꯕꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ
Matam khara leiramlaga marup mari adune ningthau machanupi adune makhoi gi leibakta amuk halaktuna nungaina pankhirami.